Azul fell-awen, anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024 di tutlayt n tmaziɣt. Deg yiniẓri wass-a, ad neɛreḍ i wakken ad d-nexdem tasleḍt i tefyirt i d-xtareɣ seg udlis i yura Mass Ɛezdin Ɛebdus, Akkin i tirga, deg usebter 40, neɣ asebter wis 40. Tafyirt tbeddu akka: Yeddem-d tazmamt-is ad yaru. Ad nebdu ihi deg wawal amenzu, yeddem-d. Yeddem-d d amyag yefti ɣer yizri ilaw, ɣer wudem netta, ya d amatar udmawan, d asentel, ddem d afeggag, d aseɣru umyig. Da, d tazelɣa n tnila. Nuɣal ɣer wawal wis sin, tazmamt-is. Tazmamt d isem unti, asuf, deg waddad ilelli, tawuri-ines d asemmad usrid, acku yusa-d srid deffir n umyag yeddem-d, ulac kra i d-yezgan gar-as. Syin akkin ad nuɣal ɣer umqim awṣil is. Is d amqim awṣil, tawuri-ines d asemmad n yisem. Acku mi ara d-neddem amqim awṣil is, ad neɛreḍ i wakken ad t-nbeddel ɣer wawal, ad t-id-naf dakken d awal yeṭṭfar-d tanzeɣt na. U nenna-d dakken awal i d-yeṭṭafaren tanzeɣt na, dima di tmaziɣt, neɣ di tesleḍt di tmaziɣt, d asemmad n yisem. Ad, d tazelɣa n wurmir aḥerfi, neɣ n wurmir s ad, d yiwen n unamek i sɛan. Yaru, d amyag yefti ɣer wurmir aḥerfi, neɣ urmir s ad, ɣer wudem netta, ya d amatar udmawan d asentel, aru d afeggag d aseɣru umyig. Ihi ɣer da, newweḍ-d ɣer taggara n yiniẓri n wass-a, ssarameɣ tegzim-d akken iwata. Ur tettut ara i wakken ad tzuzrem lakk d yimeddukal-nwen, i wakken ula d nutni ad gzun. Sya ɣer yiniẓri i d-iteddun, ssarameɣ-awen tazmert, tumert, lakk d wayen yelhan di tudert. Tanemmirt.